Penblwydd Hapus Mr Pritchard, diolch am bopeth dros y blynyddoedd a diolch am fod yn brif athro a boss awesome. Gobeithio cael chi ddiwrnod lyflu ac yn mwynhau'r fideo a rendition o Ddawns y Cadeiria. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, the big 50. Diwrnod enfawr yn siŵr. Diolch am roi fi'r cyfle yn bod yn rhan o'r teulu ysgol gyda Gymraeg Bwledyn a hefyd yn bod yn prif athro awesome. Cadw'r gwaith dal lan, reach out. Penblwydd Hapus Mr Pritchard. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, gobeithio'ch bod yn cael diwrnod arbennig a gobeithio'ch bod yn mwynhau yr holl dathliadau a gobeithio welwch chi cyn o hir. Helo, Penblwydd Hapus a gobeithio'ch bod yn cael diwrnod hyfryd. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, sgen yn cadair ond Penblwydd Hapus a diolch am popeth wneud ti i helpu fi cyrraedd lle dwi heddiw. Oh my god. Penblwydd Hapus. Penblwydd Hapus Mr Pritchard. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, diolch am popeth. Pob luck. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, gobeithio ti'n cael diwrnod gwych. 50, congratulations. Fi jyst yn gobeithio ti'n neud yn dda ac mwynhau dy dydd. Hwyl fawr! Penblwydd Hapus. Da iawn Mr Pritchard. O'n i bod yn mawr. Antur mawr. Dyna ni. Cofe? Wel, o Fanny. Wel, diolch ddau, diolch. Penblwydd Hapus Mr Pritchard, diolch i chi am fod yn muse mor arbennig yn fy starring role yn yr sketch ddoniol cyntaf yna. Dwi'n plesio yn cofio nôl am yr cabanau a'r maes glantaf a meddwl amdano ni gyd a dim syniad o'r taith yn blaen ni. So diolch i chi am arweini ni. Penblwydd Hapus. Ar ran y flwyddyn gyntaf erwyd ysgol Bwledyn, Penblwydd Hapus Mr Pritchard, gobeithio gewch chi ddiwrnod da gan ystyried amseroedd angharferol.